Mira, güey, aquí es the end of the road. The end of the road. Ahí donde ponen el corn. Tienes que estar echando ojo, güey, porque está a atropellar un pinche troque. Pero Simón, aquí es the end of the road, bro. No more track. Train doesn't come. Just to here. Míralos, ahí van los güeyes. Catch 101. Catch 101. 3. Ok. Allá están los troques, güey. Ahí estamos. Güey. No me puedo mover porque no miro bien. But there they are. Now they already weighed their weight. Now they're going on their own. See? Ahí estamos, Rosa. Over and out.